August 16, 2025. Ang malakas na kulay. Una, bangkas or sinibalang. Pangalawa, puti. Pangatlo, balaw or dum. Pang-apat, pulang basag na may pantila or dalusapi. Panglima, pulang basag na walang bantila. Pang-anim, chocolate. Pang-pito, spangle. Pang-walo, binabay. Pang-siyam, pulang natural. Ang mahinang kulay. Una, pulang mayahin. Pangalawa, pulang sunog na mga dark legs. Pangatlo, alim buyogin. Pang-apat, lambuhon or dark gray. Panglima, malatuba. Pang-anim, prasbak. Pang-pito, pumpkin. Pang-walo, abuhin. At ang pang-siyam, kabilyada or gold. Pang-sampo, pulang sunog na mga white legs at yellow legs. Feather top scorer. Bangkas or sinibalang 20. Puti or ugis 20. Balaw or dum 18. Pulang basag na may pantila or dalusapi 16. Pulang basag na walang pantila 16. Chocolate 14. Spangle 14. Binabay 12. Pulang natural 12. Pulang mayahin 0. Pulang sunog na mga dark legs 0. Alimbuyugin 6. Lambuhon or dark gray 6. Malatuba 6. Prosper 8. Pumpkin 8. Abuhin 10. Kabilyada or gold 10. Pulang sunog na mga white legs at yellow legs 10. Legs top scorer. Yellow legs 10. White legs 14. Blue legs 8. Green legs 8. Black legs 6.